Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Валерий Владимирович, вот ҫак шухӑша. Хыпар чӗлхи улшӑнчӗ чӑнах та. Йӗркеллӗ орфографине аркатакансем пирки мӗнле вӗсем хӑйнӑ тесе калани килӗшрӗ. Эп халь те ҫавӑн пекех шутлатӑп. Мӗнле вӗсем хӑйнӑ, мӗнле хӑюлӑх ҫитернӗ вӗсем йӗркеллӗ чӑвашӑн ҫырулӑх чӗлхине кӗрсе кайса таса-и пулнӑ вӗсен аллисем таса мар-и, пӗлместӗп ӑна, тивӗҫлӗ органсем татса парӗҫ хӑҫан та пулсассӑн. Аркатма, кисретме мӗнле хӑйнӑ? Каласа паратӑп, мӗншӗн эпир ун чухне вӗсен ҫулне пӳлмерӗмӗр ҫак эксперимент тӑвакансен ҫулне. Эпир хӑвӑрах астӑватӑр, вӑл вӑхӑтра Чӑваш наци конгресне тӑватпӑр, Чӑваш аталанӑвӗн партине ура ҫине тӑрататпӑр, чӑваш суверенитетне ҫирӗплететпӗр, Конституци ирӗк панине кура, Раҫҫей саккунӗсем ирӗк панине кура. Чӑвашра нихҫан та национализм пулман, нихҫан та экстремизм пулман, эп татса калатӑп. Ҫав вӑхӑтра сӑмах тухрӗ филологсен пӗр ушкӑнӗ орфографи тӗлӗшпе ҫӗнӗлӗхсем тӑвать, ҫӗнӗ правилӑсем тӑвасшӑн. Эпир шутларӑмӑр, вӗсем лайӑхрах пӗлеҫҫӗ, леш жираф большой ему виднее тенӗ пек, вӗсем ӑстасем, вӗсем чӗлхе саккунӗсене тӗпченӗ, ятарласа, ну, хытланччӑр терӗмӗр. Кайран калама пуҫларӗҫ, яла каян мӗне, хыпара ӑнланми пултӑмӑр теҫҫӗ. Ял ҫыннисем тӑван ялтах районӗнче мӗншӗн теҫ, юн куна расна ҫырать теҫҫӗ. Эрне куна ӑна пурсӑмӑра та пире каланӑ. Эп калап, эп те ӑнланмастӑп теп. Кӗтмен туман ҫӗртен юнкун сӑмаха расна ҫырма пуҫларӗҫ. Юнкунӗ хӑть ӑнланмалла-ха, юн сӑмахӗ пур, а тунти мӗн? Тунти мӗн? Ытлари мӗн? Ну, унтан, унтан шутларӑмӑр, иртет пуль-ха ку эксперимент терӗмӗр. Иртмест те иртмест. Ну, ҫапах та мана пуринчен ытла ман чун ыратать халӗ хыпара ертсе пынӑҫемӗн хыпаршӑн. Хыпарӑн тиражӗ пысӑкчӗ ун чухне. Хӑйӗн вулакансен аудитори пурччӗ. Вӗсен кӑмӑлне пӗлмесӗр тытрӗ те Хыпарӑн ун чухне редакторӗ, ун чухнехи редакцийӗ куҫрӗ тӳрех ҫӗнӗ орфографи ҫине. Вулакансен кӑмӑлне пӗлмесӗр мӗнле тӳрех мӗне ҫакӑн пек эксперимента кӗрсе кайма пулать. Нумая тӑсӑлса кайрӗ ку эксперимент, 20 ҫула. Ку эксперимент мар, ку халь саккун ӗнтӗ вӗсем халь саккун ку ҫапах та эксперимент тесе шутлатӑп эпӗ. Эксперимент ҫеҫ мар, вӑл преступлени, татса калас пулать вӑл япалана. Чӑнах та вот октябрь вӗҫӗнче хыпара ертсе пыма пуҫларӑм. Тӳрех эпир пуҫларӑмӑр ҫӗршыв сӑмаха пӗрле ҫырма малтан дефиспа ҫырнӑ, хӗрарӑм сӑмаха пӗрле ҫыратпӑр, хӗрача сӑмаха пӗрле ҫыратпӑр. Хӗрача тенӗрен яланах Юрий Сементер чӑваш халӑх поэчӗ каласа тӗлӗнтерет. Ну, мӗне пӗлтерет вӑл? Хӗрача ашшӗне кӗтет. Хӗрача сӑмаха расна ҫырсассӑн, уйрӑм ҫырсассӑн мӗнле ӑнланмалла? Хӗр ача ашшӗне кӗтет. Кам кама кӗтет? Сементер ялан ҫакна калать вара. Вот, тата кунта мӗнле? Эпир ведь саккунсене вуламастпӑр, пире ҫав ҫитмест. Вот куратӑр, эп илсе килтӗм 95-мӗш ҫулхи февралӗн пӗрремӗшӗнче Хыпарта пӗрле пичетленнӗ ҫак правилӑсен саккунне. Сӑмах май, ҫак йышӑнӑва Шурчанов алӑ пуснӑ пулнӑ 94-мӗш ҫулхи октябрӗн 13-мӗшӗнче. Ҫакӑнта, сӑмах май каласассӑн, 75-мӗш параграф пур. 75-мӗш параграф пӗрле дефиспа е уйрӑм ҫырасси пирки. 75-мӗш параграфӗ сӑмах ирӗк парать пӗрле ҫырмашкӑн вырсарни кун сӑмахне те, 11 сӑмахне те, 19 сӑмахне те пӗрле ҫырма ирӗк парать. Пурпӗр сӑмаха та, мӗнпур сӑмаха та, сакай сӑмахне те ҫырма ирӗк парать. Анчах та эпир ӑна е вуламан ӑна, камӑн вуламалла пулнӑ уйрӑммӑнах ҫапла вӗт-ха? Ҫук, кунта вӗт-ха ҫӑлтӑрсем лартса тухнӑ. Ун пек те юрать, кун пек те юрать, ҫапла вӗт? Ун пек те юрать, кун пек те юрать пулсассӑн вӑл саккун мар. Вӑл саккун мар. Вӑл саккун мар вӑл. Николай Иванович Егоров пире чӑваш писателӗсен ушкӑнне Пӑлхара каятпӑр та эпир Хусан пин ҫул тултарнӑ май мӗнпе. О, тет, ун пек ҫырас килсен кун пек ҫырӑр, тет, кун пек ҫырас килсен кун пек. Пӗтӗм автобусри писательсем асса кайрӗҫ. Мӗнле япала вӑл теҫ. Ун пек те ҫырма юрать, кун пек те ҫырма юрать. Ҫыру чӗлхи пур-и вара пирӗн е ҫук? Аха, ҫак ыйту. Питӗ хакла ларчӗ ку эксперимент, питӗ хакла ларчӗ пирӗн халӑхшӑн. Эпӗ шутлатӑп, шӑпах халӑхӑн йышӗ йышӗ чакман. Чӑваш пулса ҫуралнисем вӗсем чӑвашах паян та вӗсем. Анчах та вӗсем хӑйсене эпир чӑваш тесе ҫирӗплетме пӑрахнӑ. Вӗсем ҫак эксперимента пула та нумай енчен писнӗ чӑваш чӗлхинчен. Ӑнланни пулнӑ вӗсем. Тӗрӗс. Ҫавӑнта хушса каласшӑн. Тӑр-хашӑн. Халь ӗнтӗ чӗлхе комиссийӗ. Ӗнтӗ унта нумай сӑмах кӗртсе хӑварман. Кун ячӗсене ӗнтӗ мӗнле ҫырассине хӑварчӗҫ чӗлхе комисси валли тата чупту глагола ӗнтӗ. Ытти сӑмахсене Чупту? Чупту глагола мӗнле ҫырассине. А ытти сӑмахсене те веҫ пӑхса тухнӑ терӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ каларӑм, ҫав ӳсен-тӑран кайӑк ячӗсене тепӗр хут пӑхса тухар-ха тесе вӗсене татса панӑ, вӗсене тӗкӗнместпӗр терӗҫ. Унта ҫавӑн пек шухӑшлӑ ҫынсем пулчӗҫ ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ вӗренӳ кӗнекисене, методика кӑтартӑвӗсене тата ытти ӗнтӗ вӗренӳ хатӗрӗсене эпир кӑларнӑ терӗҫ. Ҫак улӑштарнӑ орфографипе. Ҫавӑнпа та укҫа питӗ нумай каять. Халь пирӗн ӗнтӗ каялла таврӑнмалла мар. Укҫа перекетлеҫҫӗ. Халь тенӗ. Малтан ма перекетлемен вӗсем? Вӑл мар-ха, вӑл тата хӑрушӑ япала патне илсе ҫитерет. Мӗншӗн тесен хальхи орфографи словарӗнчи ҫӑлтӑрсене илсе пӑрахсан ҫав ама ҫури, аҫа ҫури, унта ҫул ҫури, вӗсем веҫ пайланаҫҫӗ. Ун пек те кун пек текеннисем ҫапла вӗт? Пирӗн издательство ӗҫченӗсем ӗнтӗ вӗренӳ кӗнекисенче мӗнле ӑҫта ҫӑлтӑр пур, ҫав сӑмахсене пайламасӑр кӗртӗҫ. Вӗсем пайламасӑр хӑварчӗҫ. Вара халь пирӗн укҫапа тӑкак пулсассӑн халь каллех тӑкак. Ҫав издательство пӗрле ҫырнӑ сӑмахсене халь ҫӗнӗрен пайлама тивет. Кайӑк ячӗсене ҫавӑн пекех хӑвартӑр терӗр. Ула такка вара ҫавӑн пекех. Ҫавӑн пекех. Ула уйрӑм такка ҫакӑн пек. А такки кам вӑл е мӗн? Эп ҫавна халь те ӑнланса пӗтерейместӗп. Никам та пӗлмест ҫав. Тархасшӑн, учительсене те пар-ха сӑмах. Вот, аха. Ирина Алексеевна Диарова, Ачасем. 33-мӗш шкул. Эпӗ ҫакна каласшӑн, эпӗ кивӗ орфографи ҫинче ӳснӗ, ҫавӑнпа мана кивӗ орфографипе хама та ҫӑмӑлрах, ачасене те вӗрентме ҫӑмӑлрах. Мӗншӗн-ха ман эпӗ шкулта миҫе ҫул вӗренсе эрнекун сӑмаха пӗрле ҫырнӑ пулсан, мӗншӗн-ха ман вӗрентекен пулса ӗҫленӗ чухне эрнекун сӑмаха уйрӑммӑн ҫырмалла? Эпӗ тунтикун сӑмахне пӗрле ҫыратӑп пулсан та эрнекун сӑмахне уйрӑммӑн ҫырсан ачасем вӗсем мана тӳрех ыйту параҫ. Ирина Алексеевна, эсир вӗт-ха ӗнер сӑмахне уйрӑм ҫырнӑччӗ, паян мӗншӗн пӗрле ҫырнӑ тесе ыйту пама пултарӗҫ. Вот ҫавӑнтах йывӑрлӑх тӑратса кӑларса тӑратать ку ҫӗнӗ ҫӗнӗлле йышӑннӑ орфографи тейӗпӗр. Кивӗ орфографи ҫинче ӳснӗ ҫынсене вӑл ҫак орфографине йышӑнма ҫав тери йывӑр. Чӗлхен тата чӗлхен пур тӗп функцийӗ вӑл. Кам хушса каласшӑн? Ӑрусене пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарасси. Ҫак сӑмахсене пӗрле тата уйрӑм ҫырма хушнипе вара эпир ӑрусене авалхисене ыранхисенчен уйӑрса хуратпӑр. Тӗп-тӗрӗс. Питӗ, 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 питӗ. Пире калаҫҫӗ, халь ӗнтӗ ҫамрӑксем хӑнӑхнӑ 20 ҫулта. Ватӑсем кайччӑр ӗнтӗ вӗсем те чахайӗ. Вӗсем ватӑлла шухӑшлаҫ тесе, вара ӗнтӗ эпир те халь ватӑсем пулса тухӑпӑр. Пирӗн те кайма пуҫтарӑнмалла пек туйӑнать ахайӗ. Эп ҫакӑнта пӗр предложени вуласа парасшӑн. Уҫӑ ҫыру ҫырнӑ пулни те 2014 ҫулта ҫак ҫӗнӗ орфографие орфографие ҫӗнетекенсем тата ӗнтӗ унта чӗлхеҫӗсем алӑ пуснӑ. Вот ҫакӑн пек предложени пур. Орфографи правилисем пирки тавлашусем чӑваш халӑхӗн анчах мар, тӗнчери ытти нумай халӑхӑн та нумай ытти халӑхӑн та нумай-нумай ҫул пыраҫҫӗ. Вара Ҫакӑнлантарать ӗнтӗ халь пирӗн вара ҫапӑҫса пурӑнмалла-и халь ытти халӑхсем ҫапӑҫаҫҫӗ тесе? Ятарласа искусствӑллӑ майпа тумалла та ҫак ситуацине. Халь ӗнтӗ чӑваш халӑхӗн 20 ҫул ҫапӑҫрӑмӑр, Тата миҫе ҫул ҫапӑҫмалла? Вот ҫак япалана пырса та ан тӗкӗнӗр, ан улӑштар хальхине тесе ӗнтӗ акӑ ҫӗннине калакансем пустуй калаҫу пуҫаратӑр каллех тесе. Вот халь шӑпах Арсений Алексеевич каларӗ-ха, калаҫмалла. Вӗсем ведь тата никама та хисеплемеҫҫӗ, ҫак Виноградов майлисем. Никама та хисеплемеҫҫӗ. Ева Лисина вӗсемшӗн хисеплӗ ҫын мар, сумлӑ ҫын мар. Мӗнле статья кӑларчӗ вӑл Библине куҫарма май ҫук Виноградов орфографине тӗпе хурса тесе. Денис Гордеев ниме те мар, Юхма Мишши никам та мар, Порфирий Афанасьев, Юрий Сементер никам та мар, Сарпи никам та мар. Вӗсем ҫеҫ тӗрӗс. Тӗлӗнсе каймалла ҫынсем. Ваттисен канашӗ Виталий Станьял миҫе ҫыру ҫырчӗ пуль, ӑҫта кӑна ҫырмарӗ пуль. А усси ӑҫта? Вӑл та каллех комиссине ӑна кӗртнӗ тесе каларӗҫ хальхинче. Ун халь хоть кӑштах та пулин, мӗн те пулин улӑштарма май тупӑнать-и халь сирӗн ҫав комиссире? Эп ӗнтӗ вӗрентекен пулнӑ май ӗнтӗ мӗнле, вот 25 ҫул хушши ӗҫлетӗп шкулта. Ӗнер те ҫак ыйтупала ӗнтӗ Шупашкар хулинче ӗҫлекен чӑваш чӗлхи учителӗсен умӗнче тухса калаҫрӑм, ҫак ҫырӑва вуласа патӑм. Никам та унта хирӗҫ тӑрса, Галина Васильевна, эсир ҫак ҫырӑва тӗрӗс мар ҫырнӑ, тӗрӗс мар калаҫатӑр тесе никам та калама пултараймарӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫав ҫырӑвӗнче эпир уҫӑ ҫырура кашни кун эпӗ вот ытти вӗрентекенсем кашни кун. Тӗл пулакан йывӑрлӑхсем ҫинчен ҫырнӑ. Вӑт чӑнах та ӑна мӗншӗн ҫав йывӑрлӑха курмалла мар? Эпир ӑна ҫырса кӑтартнӑ, эпир ӑна темиҫе хутчен те каланӑ, курссенче те калатпӑр. Пире эсӗр илтӗр-ха, пире эсӗр итлӗр-ха. Ачасемпе ӗҫлекенни камсем, вӗрентекенсем тархасшӑн пире ҫав йывӑрлӑхсене халь туса панӑ йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллатса парӑр тесе. Кӗлмӗҫленсе ыйтнине те илтмеҫҫӗ. Орфографи тӗп тӗллевӗ сӑмахсене ҫырассине йывӑрлатасси мар, ҫӑмӑллатасси пулмалла. Ну, хальхи вӑхӑтра мӗнле? Енчен те эпир йывӑрлӑхсем йывӑрлӑхсемпе кашни кун тӗл пулатпӑр пулсассӑн, эп илсе патӑм ачасен йышне те вот хутлатпӑр тӑхӑр класа, хутлар 12 000, вӑл 108 пулать. Кашни ҫул 108 ачана эпир нушта кӑтартатпӑр ҫын пек. Алшӑпах килмест кунта тӗрӗссипе каласан. Орфоэпинормисене те пӑсатпӑр витя. Ударени палли тӗрӗс мар лартатпӑр пулсассӑн, сӑмаха пайласан пулассӑн, эпин сӑмахне каласси тӗрӗс мар пулать пулса, пырать пулсассӑн, орфоэпинормисене пӑсса пирӗн ачасене сӑмаха тӗрӗс мар калама вӗрентмелле. Мӗнле ман тӗрӗс мар калама вӗрентмелле ҫав сӑмаха ачана? Эпӗ Лукина Зоя Нестеровна, Шупашкарти чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи, Чӑваш наци конгресӗн Шупашкар уйрӑмӗн председатель ҫумӗ. Чӑнах та ҫак 20 ҫул хушшинче чӑваш халӑхне пӗтерес тесе ӗҫлекенсем нумай тӑрӑшрӗҫ пулмалла. Халӑха пӗтерес тесен чи малтан орфографи правилисене, нормисене пилӗк ҫулта пӗрре улӑштарса тӑмалла. Пӗр пилӗк ҫул улӑштартӑмӑр эпир, тепӗр пилӗк ҫул татах ҫӗнӗлӗхсем кӗртрӗмӗр, унтала ҫӑлтӑрсем, кунтала ҫӑлтӑрсем. Тепӗр пилӗк ҫул тата тепӗр пилӗк ҫултан, чӑнах, чӑваш халӑхӗ унта 400 000 кӑна мар. Эпир чӑваш тесе калакан ҫынни те юлмасть, ҫавӑн патне ҫитесси халь пирӗн паянхи кун чи пысӑк хӑрушлӑх. Эпир пурте ҫакӑнта ларакансем ну, вӑтӑртан иртнӗ, хӗрӗхе ҫитнӗ аллӑри ҫынсем, эпир кивӗ орфографи ҫинче ӳснӗ ҫынсем. Анчах та пирӗн ҫӗршыв сӑмаха пӗрле ҫырса ӳснӗ чӑн чӑваш хӗрӗсемпе каччисен чунӗнче патриотизм туйӑмӗ пур. Эпӗ вот вӗрентетӗп 24 ҫул. Халӗ ҫӗр тата шыв сӑмаха ҫырса паратӑп доска ҫине. Доска ҫинчен ачасем тетрадь ҫине ҫырса илеҫҫӗ вӗренекенсем. Вара вӗсен ҫӗр ку земля, шыв ку вода тесе куҫарнипе мӗнле патриотизм туйӑмӗ пулать. Темле ют ҫӗршыва илсен те вӗсем хӑйсен гимнне юрланӑ чух ура ҫине тӑрса, хӑватланса, мӑнаҫланса юрлаҫҫӗ. Пирӗн халь халӑха хӑватлатса, малалла аталантарса, халӑх йышне ӳстерес тесен значение личности одного человека в истории текен понятие пачах та ӑнлава пӑрахӑҫламалла. Историре Кутузовӑн е Суворовӑн пӗлтерӗшӗ пулнӑ пулӗ тата ытти ҫынсен. Анчах та чӑваш орфографинчи комисси членӗсен нумайӑшӗн питӗ тарӑннӑн шухӑшламалла. Мӗн калаҫҫӗ-ши пире тепӗр вунӑ-вунпилӗк ҫултан киле ҫитес ӑру тата хамӑрӑн ачасен ачисем? Намӑс курмалла ан пултӑр. Атте-анне чӗлхине, пӗтӗм хамӑрӑн чӑваш халӑх чӗлхине, Иванов туса панӑ илемлӗ Нарспи поэма чӗлхине, Константин Иванов ҫулталӑкӗ пырать. Ҫавӑнпа та манӑн питӗ тархасласа ыйтас килет. Чӗлхе комиссинче тӑракан ҫынсем, эсир халӑха итлӗр, илтме пӗлӗр, пӗр-пӗрне ӑнланса, пӗр-пӗринпе пӗр чӗлхе тупса, кирлӗ самантра каҫарма пӗлсе чӑваш халӑхӗшӗн тӗрӗс орфографи, халӑх йышӑнакан, халӑх ӑнланакан, шкулти хальхи паянхи вырӑсланма пуҫланӑ чӑваш ачи ӑнланакан орфографи правилисем кирлӗ пире. Эсир тӑвас тенӗ япала пире кирлӗ мар, пире халӑха тивӗҫтерекен, вӗрентекене кулленхи ӗҫре чунне пырса тивсе уҫӑмлӑн, илемлӗн калама пултаракан, тӗрӗс ҫырма пулӑшакан орфографи кирлӗ. Ҫак шухӑш пирӗн ӗнер август конференцинче тӑп-тулли ларакан залӑн пӗр шухӑшӗ пулчӗ. Ҫавна пӗлтерес тетӗп. Так, Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ шкулта гимназире ӗҫлекен Любовь Михайловна Федорова. Пирӗн пӳрт ишӗлчӗ теме те юрать. Унӑн никӗсӗ ҫирӗп пулмасассӑн чӗлхе ниепле те малалла аталанса каяймасть. Вӑл пӗтмеллипех пӗтме пултарать. Мана. Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ вӗренекене чи вӑйлӑ вӗрентекен Клавдия Николаевна Иванова вӗрентрӗ. Вӑл чунне парса вӗрентетчӗ. Хӑй хыҫҫӑн тӳрех пирӗн правила каласа памаллаччӗ, тӗслӗхсемпе ҫирӗплетмеллеччӗ. Ҫавна ача ӑнланнине туймасӑр вӑл малалла каймастчӗ. Вот ҫавна хисеплесе пирӗн шкултан ҫыравҫӑсем, поэтсем тухрӗҫ. Вот орфографи правилисене Виноградовӑн орфографине хирӗҫтерех пулнипе 36 ҫул ӗҫлекен ҫынна мана аслӑ категорине малалла ямарӗ. Яланах, тӗрӗссипе каласан, такӑнтарса пычӗ. Категорине пама та шухӑшламарӑм вара юлашкинчен. Тӳрех ҫак япала, ҫак шӑпа кӗтет мана тесе шутларӑм. Вот халь ӗнтӗ ӑнлантӑм, илтрӗм, ӑна хӑтарӑн терӗҫ ку ӗҫрен. Хӑрамалли нимӗн те ҫук. Пирӗн Галина Васильевна Абрамова вӑл чӗлхе пулӑвӗсене питӗ лайӑх ӑнланать, пӗлет, эпир ӑна хисеплетпӗр. Пире вӑл тамӑкран ҫӑлса кӑларчӗ. Эпир темле кӗнекепе те, кӗнекесӗр те вӗрентсе курнӑ. Пӗрле те вӗрентнӗ, уйрӑм та вӗрентнӗ, нуша курнӑ эпир нумай. Чи лайӑх самана унӑн кӗнекисен самани пулчӗ. Ӑна эпир хисеплетпӗр, яланах хӳтӗлетпӗр. Унӑн принципӗсене, тӗрӗс принципӗсене шута илсе унӑн кӑмӑлне вырӑна хурса малтанхи орфографи кӗнекисемпе вӗрентмелле тесе шутлатӑп эпӗ. Хамӑр та такӑнатпӑр, ачасем те такӑнаҫҫӗ. Те пӑтӑ, те яшка, мӗн, мӗн пӗҫеретпӗр эпир, ним те паллӑ мар. Яланах иккӗленӳ. Хыпар хаҫата кайрӑм та кӗнеке кӑларас умӗн. А эпир вӗсене пӑхӑнмастпӑр терӗҫ. Аптӑранипе ӗнтӗ вӗсенчен илсе килем-ха терӗм. Орфографи правилсен кӗнеки пур, сӑмахсене пӗрле ҫырмалли кӗнеки, уйрӑм ҫырмалли, пӗрле ҫырмалли кӗнеки ҫук ӗнтӗ. Мӗнле ҫырмалла-ши тесе темиҫен шухӑшласа ларатпӑр. Намӑс пек халӑх умне сӑмахсене тӗрӗс мар ҫырса кӑларсассӑн. Вара юра, пӗрле унта уйрӑм-и терӗм, атя. Хӑть мӗнле? Ҫынсем мӗн хӑтланаҫҫӗ, хыпар та ун пек тӑвать пулсассӑн. Эпӗ те ярам-ха терӗм вара. Эпӗ хӑратӑп, ман пурнӑҫра чӑваш чӗлхи хӑрса ларасран, пӗтсе ларасран, паян пулса иртекен шӑв-шав, ултав, вӑл ҫав тери хӑрушӑ япала. Ман чӗлхе пӗтнин свидетелӗ пулас марччӗ темле пулсассӑн та. Писатель вӑл туйӑмлӑ. Писатель вӑл текстпа ӗҫлет, вӑл сӑмахпа ӗҫлет. Паян анчах-ха кунта та аса илтӗмӗр. Эпӗ халь номер хатӗрленӗ май килеҫҫӗ питӗ нумай. Питӗ нумай тесе тӗрӗсех каламарӑм. Сахалтарах килеҫҫӗ. Эсир халь Тӑван Атӑл журнала Эп Тӑван Атӑл журналта халь ӗҫлетӗп. Килеҫҫӗ пирӗн пата калавӗ, повеҫӗ, новелла, ыттисем, ыттисем. Паян килнӗ пӗр мӗнре, пӗр статьяра ҫырнӑ ҫам пек. Ҫӗр-шыв лартнӑ хушшине дефис. Мӗн япала вӑл, ачасем, юлташсем, тусӑмсем, коллегӑсем, мӗн хӑтланатпӑр эпир, мӗнле совесть ҫитернӗ ҫак ҫынсем. Мӗнле хӑйнӑ. Мӗн таран мӗнле хӑйнӑ вӗсем пирӗн мӗн таран илемлӗ чечек пек чӗлхене ҫем пек пӑсма. Мана мӗн кӑштах кулӑшла та туйӑнать. Юрий, Юрий Виноградов та, Алексей Леонтьев та, унта Петӗр Якузен те, кам кӑштах ҫак мӗнле господин ҫавнашкал реформ, реф, хӑйсен реформине хӳтӗлет калӑпӑр. Эпир те Пурте Иван Андреевич Андреев патӗнче, Иван Павлович Павлов патӗнче, Николай Петрович Петров патӗнче. Михаил Романович Федотов. Михаил Романович Федотов патӗнче пурте пӗр вӗрентекенсем патӗнче вӗреннӗ. Пире вӗсем пурте халӗ кама асӑнмасӑр хӑвартӑм, ҫав пӗлӗвех панӑ, ҫав лекцисенех вуланӑ. Ӑҫтан тупӑнаҫҫӗ ҫавнашкал пач урӑх пач тупӑннине урӑхла каларӗҫ. Такамсем вӗрентнӗ пек темскерле ҫынсем. Вот вӗсем. Наука ҫыннисем пулсан чӗлхесене пайланӑ, сӑмахсене пайланӑ чухне наука ӑсӗпе пӑхчӑр. Эп, каҫарӑр мана, Михаил Романович Федотова кӑшкӑна аса илес килет. Мӗн таран ытармалла ҫынччӗ, вӑл пирӗн пата киле пырса ҫӳретчӗ. Улӑп. Улӑпчӗ вӑл. Аякра пурӑнмастпӑр та, вӑл пирӗн пата киле кӗрсе тухатчӗ. Пӗррехинче мана ҫапла каларӗ Михаил Романович. Кӑлар терӗ Юля ручка. Кӑлартӑм. Ил терӗ, хут терӗ, халь ҫыр терӗ. Ак япла вӑл терӗ, чӑваш халӑхӗ терӗ. Михаил Романович каларӗ. Михаил Романович ҫавӑн пек каларӗ. Мӗн таран пирӗн халӑх асаплӑ халӑх. Мӗн таран пирӗн халӑх ҫав асапа ниепле те хӑй ҫинчен илсе пӑрахаймасть, терӗ Михаил Романович Федотов. Тавтапуҫ ӑна. Вот хамӑн шухӑша эп ҫами парса хӑварасшӑн. Паллах, Иван Андреевич, Андреев профессор вӑл чӑваш чӗлхишӗн нумай тунӑ. Ман шутпа, Иван Андреевич халь пурӑннӑ пулсассӑн вӑл пирӗн нушана куратчӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавна, тен, тавӑрма та вӑй-хал ҫитеретчӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пӗр умсра вӑл нумай ҫул каялла эп кӗнеке авторӗ кӑна пулнӑ-ха. Математикӑна чӑвашла куҫарнӑ та халь ӗнтӗ рецензентсем калаҫҫӗ, Мӗнле йывӑр виҫҫа пире кун пек разрядсем, халь ачасене эпир разрядсем вӗрентетпӗр, 1 000 000 897 000 те тата ҫавӑн пек вӗсем. Вара ун чухне ӗнтӗ Иван Ильич каларӗ, Юрий Михайлович, эп сире кун ячӗсене тата хисеп ячӗсене тытма хушманччӗ вӗт-ха. Пур япалана та Иван Андреевич тунӑ тесе калас килмест ӑна. Каскалаканни вӑл кӑна мар апла. Иван Андреевичӑн теори пулни пулман-и, тен, теори пулнӑ пуль. Ну, ҫавах та вӗт-ха вӑл пурне те пайласшӑн пулман, мӗншӗн тесен эпӗ ун кӗнекисене пӑхса тухрӑм. Ҫак орфографине йышӑннӑ пулсассӑн та Иван Андреевич хӑйӗн кӗнекисенче те нумай сӑмахсене пӗрлех ҫырнӑ. Чӗрчун сӑмаха та унта пӗрле пырать. Эппин, вӑл та, вӑл та йышӑнман. Пуртӑ тыттарнӑ пулать-ха апла пулсассӑн. Тата хыпара вулакансем вуларӗҫ чӑваш журналистикин ветеранӗ Романов, халь ятне астумастӑп, ҫырнӑ статьяна. Вӑл ведь ват ҫын суймасть. Вӑл тӳрремӗнех ҫырса хӑварчӗ, пичетлерӗ. Михаил Романович унӑн, Михаил Романович Иван Андреевич Андреев унӑн вӗрентекенӗ пулнӑ. Шел пулин те, питӗ чирлерӗ юлашки ҫулсенче Иван Андреевич. Вот ҫак Романов шӑпах тӗл пулсассӑн Иван Андреевича калать, мӗнле-ха, Иван Андреевич, ҫакӑн пек пулса тухрӗ. Эсир пире малтан пӗр тӗрлӗ вӗрентеттӗрччӗ, кайран урӑхла ҫырма пуҫларӑр. Иван Андреевич каланӑ, ӑна чирлӗскер, аран-аран ура ҫинче тӑраканскер, тархасшӑн асилтер мана, эп ҫакӑнтах тӳнсе кайса вилме пултаратӑп. Йӑнӑш пулчӗ. Апла пулсан ӳкӗннӗ вӑл. Ӳкӗннӗ, ӳкӗннӗ, ӑна ҫирӗплетме пултараҫҫӗ ҫынсем. Хушса калӑр. Роза Анатольевна Мазикова, Шупашкарти 19-мӗш шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентетӗп. Хулари чӑваш литература вӗрентекенсен секцине ертсе пынӑ май ҫакна каласа хӑварасшӑн. Пирӗн чӑн-чӑн чӑваш халӑхӗ шкул ачинчен пуҫланать. Хальхи вӗрентекенӗн чӑваш чӗлхи вӗрентекен умӗнче проблемӑсем питӗ нумай. Тепӗр проблема кӑларса орфографи проблемине кӑларса тӑратни вӗрентекен ӗҫне татах йывӑрлатать тесе каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн? Шкул ачин шухӑшлав механизмӗ мӗнле ӗҫлет-ха? Эпир ӑна правилӑна вӗрентетпӗр ӗнтӗ, вӑл ҫав правилӑна астуса юлать. Ҫырнӑ чухне вӑл ҫав правилӑна пуҫра тытмасан та вӑл ӑна эпир автоматизм тетпӗр ӗнтӗ. Пирӗн хамӑрӑн та тепӗр чухне эпир шутласа лармастпӑр, уйрӑм ҫырмалла-и, пӗрле ҫырмалла-и тесе. Ҫав сӑмах вӑл пирӗн автомат пек ҫырӑнать. Чӑваш чӗлхи пӗтет тенипе ман килӗшес килмест. Мӗншӗн? Пирӗн хальхи вӑхӑтра шкул ачисем Шупашкара нумай килеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ хваттер илнисемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та манӑн ҫакӑн пек сӗнӳ пур вӗрентекенсенчен. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗ ӗҫлет ӗнтӗ. Эпир ҫак проекта ӗнтӗ хамӑр 19-мӗш шкултан пуҫласшӑн. Чӑваш ачисен пӗрлешӗвне туса хурасшӑн эпир. Ялтан килнӗ ачасен чӑваш пӗрлешӗвне. Кайран ку ыйтупа ӗнтӗ эпир ассоциаци умне тухса ӗнтӗ малалла ӗҫлесшӗн. Паянхи кун мӗн каласа хӑварасшӑн? Чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ эпир 90-мӗш ҫулсенче ӗҫленӗ май кивӗ правилӑсемпе ӗҫленӗ ӗнтӗ. Пирӗн ун чухне кӗнекесем те пулман. Эп паянхи авторсен умӗнче пуҫ таясшӑн Олег Иванович, Галина Васильевна умӗнче. Мӗншӗн эпир «Хатӗр пул» журналпа та ӗҫленӗ 90-мӗш ҫулсенче «Пионер сасси» хаҫатпа та. Пирӗн мӗншӗн тесен. Ни дидактика материалӗсем ун пек пулман. Эпир хамӑр мӗн чухлӗ нумай япала алӑпа ҫырса ларнӑ. Вот. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ паянхи кун ӗҫлет, тӑрӑшать. Пире пуҫлӑхсем мӗнле каласа хисеплесен эпир тата вӑйланса пырӑпӑр. Ҫавӑнпа та паян кунта передачӑна чӑн та чӑваш чӗлхишӗн ҫунакан ҫынсем килсе ларнӑ пулӗ тесе шутлатӑп. Чӑн та чун ҫунса тухать. Мӗнле каламалла? Ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлесе чӑваш чӗлхине малалла тарӑннӑн аталантарасчӗ. Тавтапуҫ. Геннадий Павлович Медведев. Эп калаҫу кун пек анлах пуласса шухӑшласа та кайман, но ҫакӑнта сире итлесе ларсассӑн хама пан темле, хама та ӑслӑ ҫын пек шухӑшла пуҫларӑм. Но ведь тӗрӗссипе каласан питӗ чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш чӗлхишӗн чунӗ ыратакан ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Мана ку питӗ савӑнтарать. Вӗсем пур-ха тесе савӑнатни? Вӑл яланах пулнӑ пулать те. Эсир питӗ тӗрӗс тӑватӑр. Енчен те пирӗн чӑвашсен паллӑ ҫыравҫисем, учительсем эсир, культура ӗҫченӗсем, театр ӗҫченӗсем эпир пӗр чӗлхе тупса пӗрле ӗҫлесессӗн вӑл чӑваш чӗлхи нихӑҫан та пӗтмест. Унта Юрий Виноградовсем-и тата ыттисем-и тупӑнӗҫ те вӗсем ҫакӑн пек. Ну, эпӗ ӑна нимпе те айӑпламас. Унта пан хакласа пач, ун хакне, ӗҫне, мӗнне. Ытларах кунта эпир айӑплӑ. Ҫак шая ҫитернӗшӗн, вӗсем йышӑннӑ орфографине ҫак шая ҫитернӗшӗн, халь каялла тума мӗнле йывӑрри ҫинчен. Культура театр ӗҫченӗсемпе эпир вӑл япалана репетицинче питӗ сӳтсе яваттӑмӑрччӗ и кулса ирттереттӗмӗрччӗ. Мӗнле пулма пултарать ҫавӑн пек, мӗнле пулма пултарать капла тесе. Анчах та вӑл, анчах та вӑл пире вӑл тӳрремӗн лекмен. Пирӗн чӗлхе калаҫӑвӗ ытларах. Пире ҫырса паракан пьесӑсем мӗнсем вӗсем классика, чӑваш классики халь ҫыракансем те ӗлӗкхи орфографи, орфографипех ҫырнӑ. А хаҫатӑн ҫырнӑ пулсан вара кай ура, кай ура тенине ҫапла-и? Вӑл эпир ун патне ҫитмен пултӑмӑрччӗ. Ӗҫленӗ пулӑттӑрччӗ паян. Эпир кӑранташпа. Тархасшӑн. Наталья Сергеева, Чӑваш академи драма театр режиссерӗ. Енчен те пире ҫавӑн пек кай ура, тунти кун, ҫавӑн пек сӑмахсем лекнӗ пулсан эпир хамӑр алӑпа, кӑранташпа ҫыпӑҫтарса хуратпӑр. Артистсемпе ҫапла. Ҫапла. Эпир чӑнах та эпир те ӗлӗкхилле ҫеҫ ӗҫлетпӗр. Пире мӗнле калаҫма вӗрентнӗ, пирӗн пултарулӑх ертӳҫи пире мӗнле вӗрентет, ертсе пырать. Эпир те ак ҫамрӑк артист пур кунта. Вӑл, сӑмахран, 90 шӑпах ҫав уйрӑм ҫырмаллисен ҫӗнӗ орфографи ҫинче ман шутпа вӑл калать те пуль-ха. Тӗрӗссипе каласан, ман та питӗ кӑмӑл хуҫӑлчӗ паян. Эп ҫав тери эпир кӗтетпӗр, хӑҫан улӑштараҫҫӗ-ши тесе. Кӗтсе пурнапӑр, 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 ҫапах улӑштармаҫҫӗ, ҫаплах улӑштармаҫҫӗ. Ҫыпӑҫтарапӑр, ҫыпӑҫтарапӑр, ҫавӑн пек сӑмахсем лексен ҫаплах улӑштармаҫҫӗ. Ҫакӑн пек хӑрушлӑха кӗрсе лекнишӗн ман паян чун хуҫӑлсах-хуҫӑлсах пырать. Нивушлӗ чӑнах та ҫавӑн пекех пулса кайнӑ мӗнре, наукӑра? Куратӑр вӗт учительсен куҫне пӑхма ҫук, хӑрушӑ унта ырату. Макӑрса ярас пек лараҫҫӗ учительсем чӑнах та. Ҫавӑнпа та мӗн те пулин тумалла. Эпир малтанах калаттӑмӑрччӗ, камӑн та пулсан кандидатский, доцент, профессор тумалла пулнӑ та ҫавӑнпа тунӑ ӗнтӗ пӗр самантлӑх тесе. Пулать те каялла таврӑнатпӑр тесе. Ҫук. Атӑр-ха ҫамрӑк ӑрӑва чӑнах та итлесе пӑхар. Вот ҫӗнӗ орфографи вӗреннӗ ҫын. Мӗн Василий Иванов, Чӑваш драмтеатр артисчӗ. Чӑнах та каларӗҫ кунта 20 ҫула тӑсӑлнӑ эксперимент тесе. Эп ҫав эксперимент кам пулап-ха эп? Ывӑлӗ. Ман, ман ҫинче ҫав эксперимента лартнӑ ҫапла. Апла подопытный кролик тесен Вот, вот, вот. Ҫавӑн пиркиех калап. Апла пулин те пире шкулта вӗрентнӗ педагог, учитель ӗнтӗ, вӑл каларӗ, вот тӗслӗхрен ҫӗршыв сӑмах, уйрӑм ҫыртаратпӑр уйрӑм терӗ, анчах та ачасем пӗлсех тӑрӑр, ӑна эпир пӗрле ҫырнӑ терӗ. Ҫавӑнпа та енчен те... Ятне хушаматне каласа хӑвар вӑл ӑслӑ ҫыннӑнне. Людмила Львовна. Мудрый. Ҫӗрпӳре вӑл ӗнтӗ пире вӗрентрӗ. Вот пурте вӑрттӑн-кӗрттӗн партизансем пек ҫавӑн пек ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ учительсем. Тӗрӗс тӑваҫҫӗ. Ҫапла вара вот чунра тытса пырса ҫакӑн пек сӑмахсене хамӑра валли эпир пӗлнӗ. Ҫавӑнпа та Ҫӗршыв вӑл пӗрле ҫырӑнать. Пӗрле ҫырӑнать, ҫавӑнпа та патриотах ӳсрӗмӗр пулӗ. Ҫавӑн пек пул та. Вот ҫапла. Татьяна, тата ҫак... А, вот тата каласа хӑварасшӑнччӗ, енчен те вӑл шалта туйӑм пулсассӑн, Вот ҫак сӑмахсене ҫакӑн пек ҫырмалла тесен вӑл пӗрех юлать. Кашни ҫын хӑйне валли хӑй ӗнтӗ вӑл йышӑнать, мӗнле тӗрӗс ҫырмалла, анчах та пӗр правило пулсан пурин те вот ҫакӑн пек тӗрӗс. Вӑл вара темскер пӑлхав та пулмасть, тӗрӗс ну, мӗнле тӗрӗс пулнине пурте туйса илсен, мӗншӗн тесен пурте чӑвашсем мар, чӑнах та вырӑссем те чӑвашла вӗренесшӗн, итальянецсем те, французсем те, вӗсене те кирлӗ вӑл. Халь паян пирӗн пӑнчӑ лартмалла. Айтӑр-ха, тӑвансем, чӑваша хӑйӗн чӗлхине, тулли хитре чӗлхине тавӑрса парас текен шухӑшпа пуҫтарӑннӑ ҫырулӑхне, ҫырулӑхне. Вера Кузьминична, Валерий Тургай, пӗтӗм чӑваш кунта вӗрентекенӗсем. Ҫапла ведь, тӑвансем? Вот мӗн шутлӑр та, эпир вӗт пӗр халӑх. Пире мӗн тытса тӑрать, пуҫтарса тӑрать? Пӗр чӗлхе, хайе. Пӗр халӑх, пӗр чӗлхепе калаҫакан халӑх пулас тесессӗн пирӗн мӗн тумалла? Пӗр шӑпа, пӗр кун-ҫул. Пӗрлешмелле. Тӑшмансене те каҫармалла, ыттисене те патшасем пек ларма. Ҫавсене ыйтасшӑн эпӗ пирӗн паянхи кӑларӑма хутшӑнма кӑмӑл туман ҫынсене. Шухӑшласа пӑхӑр. 1938 ҫулта тухнӑ орфографине тавӑрмалла. Ҫапла-и, Галина Васильевна? Виталий Петрович Станьял каласа ячӗ. Тӗрӗссипе ҫав тери хитре орфографи вӑл. Вӑл Леонид Павлович Сергеевӑн 1989 ҫулта унта хӑшне пӗрле тата хӑшне уйрӑм ҫырмалне питӗ хитре ҫавӑн пек хыҫала ҫырса парнӑ. Унтан хитре орфографи урӑх ҫук. Ӑна Виталий Петрович Станьял ЧНКн аслӑ канаш ертӳҫи каласа парчӗ. Мӗн каланӑ пулчӗҫ пире Илпек Микулайӗсем, Мранькасем, Ҫеҫпӗлсем, Ивановсем, Митта Ваҫлейсем, Петӗр Хусанкайсем. Эх, тӑвансем, тӑван чӗлхене мӗн патне илсе ҫитертӗр эсир вот тесе. Шӑпах Хусан... Таврӑнас пать ҫав чӗлхе патне. Геннадий, шӑпах Хусанкайсем ҫуккипе усӑ курчӗҫ те. Ҫапла, Вӑйлӑ ҫынсем ҫуккипе. Илпексем, Хусанкайсем вӗсене ҫакӑн пек алхасма памаҫҫӗ. Вера Кузьминична, мӗн те пулин хушса каласшӑн эсир? Эп сире мӗн те пулин пиллесе калама ыйтасшӑн. Ҫакна итленӗ хыҫҫӑн паянхи сӑмаха тата. Ман шутпа, ҫакӑн пек калаҫни питӗ кирлӗ. Эпир вот пӗр-пӗринпе тӗл пулаймастпӑр. Эпир театрта, писательсем хӑйсем уйрӑмӗсем, учительсем хӑйсем уйрӑм, телевидени хӑй уйрӑм. Эпир ҫавӑн пек пӗрле калаҫаймастпӑр. Я вот пӗрремӗш хут ҫакӑн пек калаҫу илтеп. Пӗрремӗш хут. А ҫак кирлӗ вӗт-ха вӑл. Питӗ кирлӗ. Кашни хӑйӗн шухӑшне калать, кашни тӗрӗс та тӗрӗс мар-и, тавлашма та пулать. Ман шутпа ҫакӑн пек тӗлпулусем пулни питӗ лайӑх. Тавтапуҫ. Вера Кузьминична, тавтапуҫ. Маттур эс. Татьяна, май пуррипе усӑ курса эпӗ вот чӑваш ҫыравҫисен ячӗпе Театрта ӗҫлекенсен ячӗпе ҫак ҫынсен умӗнче пуҫӑма таясшӑн. Чӑваш чӗлхине хулара, райцентрсенче, ялсенче вӗрентекенсен умӗнче пуҫӑма таясшӑн. Вӗсем чӑннипех те паттӑр ҫынсем. Ытларах вӗсем хӗрарӑмсем паллах. Вӗсене питӗ ҫӑмӑл пулмарӗ юлашки ҫулсенче. Анчах та вӗсем ниме пӑхмасӑр ӗҫлерӗҫ, ӗҫлерӗҫ. Вӗсен совеҫӗ халӑх умӗнче таса. Малалла та ӗҫлеме хатӗр вӗт-ха. Представителӗ пулнӑ май, Чӑваш наци конгресс представителӗ пулнӑ май, ноябрь уйӑхӗн пиллӗккӗмӗшпе улттӑмӗшӗнче наци конгресс плана кӗртнӗ пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсен, чӑваш тӗнчипе тачӑ ҫыхӑннӑ ҫынсен питӗ пысӑк форумӗ пулать. Енчен те Галина Васильевна халь ҫак ыйтӑва, орфографи ыйтӑвне татса параймастӑр пулсан ҫывӑх вӑхӑтра, Йӗркеллӗ, илемлӗ, тӗрӗс, уҫӑ ҫыру ҫырса, ҫавӑнта тухса пӗтӗм Раҫҫей шайӗпе халӑха алӑ пустарса ҫак ҫулталӑк вӗҫлениччен пирӗн ҫак ыйтӑва татса пама вӑй-хӑват ҫитермелле. Ҫапах та пӗр ӑслӑ ҫын каланӑ, чӗлхе вӑл халӑх чунӗ. Пирӗн кунта янрарӗ, пирӗн хамӑрӑн чун ыратать, а пирӗн чӗлхе вӑл пирӗн чунра вӑл. Ҫавӑн пек пӗтӗмлетсе каласшӑн, пирӗн чӗлхе хальлӗхе паянлӑха чирлӗ тӑвансем. Чун ыратмалла чирлӗ. Пӗтӗм сирӗн ыратӑва ҫапла ан пултӑрччӗ тесе калас килет. А вот эпир пӗр халӑх пулса пурӑнас тесессӗн малашне те арканса каяс мар тесессӗн пӗрлешмеллех пирӗн. Ҫапла пултӑрччӗ-и? Ҫапла.